Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hlub thiab hmov tshua sawv daws. Ntawm no kuv yog Yeeb Yaj Tshuaj Ntsuab. Ua tsaug ua ntej tshaj plaws no thov ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm nej tuaj sim peb tej video thiab nej tuaj yuav peb tej tshuaj ua ntu zus los txog niaj hnub no, ua tsaug ntau ntau na. Hnub no kuv xav los tham txog tus tshuaj no rau nej sawv daws. Tus tshuaj no yog pab rau peb cov niam tsev los yog cov tub ntxhais sawv daws, txiv tsev sawv daws thoob ntiaj teb no. Sawv daws tuaj yuav tshuaj ntawm kuv no coob coob kawg li, muaj ob cov tshuaj rau lub plab kub na, lub plab ib yam li plab nyias nyias, lub plab twb to lawm los yog lub plab nyias nyias liab liab los yog tias thaum zoo li ntawd ces koj noj dab tsi tsis haum li na, noj zaub noj mov los tsis haum li. Nim no koj ua nyob xwb los lub plab yeej kub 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 li lawm na, ces koj nruj lub plab los rau tej taub hau tej no, nruj koj tej leeg tej no ces koj lub plab tsam tsam nruj tej no na, ces koj noj dab tsi los yeej tsis tau li mas txom nyem kawg nkaus. Lub plab no ib qho tseem ceeb heev, kuv xav rau qhia rau nej hais tias kuv pob tshuaj no tuaj txog lawm, pob tshuaj no yog ib pob tshuaj zoo heev. Tej tug tsis ntxim rau pob ua kua dias kuv muaj ntawd los kuj muaj tus puav thiab, tej tug ho tsis ntxim rau pob es noj es nim no plab kem los kuj muaj thiab, tab sis pob no mas ntxim txhua tus na. Pob no nws tsis xaiv roj xaiv ntshav li, tsis xaiv li, vim tias pob no nws yog ib pob tshuaj los kho koj tus tua kub kub koj lub plab ntawd na, ces nws tsis iab tsis qaub tsis ntsim dab tsi li na. Nws qab me me ib yam li tej nyuag thi me me thab mab das xwb, ces sawv daws haus ces thiaj ntxim os, vim tias nws tsis iab tsis qaub tsis ntsim tsis hob tsis zoo li cas li na, ces haus rau sawv daws na qab li os. Txawv zog dej me me aiv xwb no los mas, ces koj cia haus yooj yim xwb ib hnab li no. Koj muab nws coj los nim no ib diav li cov diav yas nws sawv daws noj noj mov na yom, tso kiag rau lub khob ces koj rhaub dej npau npau los hlab rau koj do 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 xwb ces koj cia li haus ua ntej noj mov ib hnub ib diav, tsaus ntuj ua ntej noj mov haus ib diav xwb. Koj qhov lub plab kub kub ntawd ntaug nphawm na, pob tshuaj no zoo tiag tiag li. Zoo txij twg hais txij ntawd xwb. Kuv kiag los kuv twb, thaum ub kuv noj kua txob ntsim kuv twb noj pob tshuaj no nraim ua hnub ua hmo xwb thiab pab kuv zoo heev. Nws zoo ntau ntau yam na, pob tshuaj no na, nej noj nej thiaj paub na, ua rau koj nquag nquag. Koj tuaj nyob ib hnub li no los yog koj mus ua hauj lwm ib hnub los los koj yeej tsis muaj qhov nkees nkees, es koj lub zog tsuag tsuag, yuav sawv ntxov los sawv tsis tshua tau, ho nim no koj lub cev hnyav hnyav na tsis hnyav li na. Nws pab zoo npaum li ntawd, nej tsis ntseeg los nej tuaj yuav mus noj nej thiaj paub na. Rau qhov cov neeg lawv twb noj lawm mas lawv txaus siab heev li na. Pob no mas nws haum txhua txhua tus neeg li os, es kuv hais rau nej na, ib tsoom viv ncaus los niam tsev txiv tsev sawv daws, los ib tsoom nus sawv daws, nej leej twg yog muaj mob lub ncauj plab kub, leej twg tsis tau mob mas nej tsis paub txog tias txom nyem npaum cas na. Yus lub plab no yog lub tseem ceeb tshaj plaws vim txhua tsav txhua yam noj rau yus lub qhov ncauj yuav mus rau ntawm yus lub plab tag mam li mus rau hauv yus tej plab tej hnyuv no na, tej mas koj mam li tawm rooj tau. Mas sim neej no yog leej twg los tsis tau mob rau plab kub thiab plab tsam plab nruj, nruj leeg tej no es pw tsis tsuag mas sim neej no lawv txom nyem tshaj plaws na. Es nej leej twg mob nej thiaj nco ntsoov thiaj paub na, es nrhiav tshuaj txhua qhov chaw nej nrhiav tsis tau tshuaj los kho nej txhob tag kev cia siab, hu rau kuv tus Yeeb Yaj Tshuaj Ntsuab no tuaj noj pob tshuaj kho nej ncauj plab kub kub no. Pob no do dej haus xwb tsis tas ua kua dis li, zoo heev. Kuv li niaj hnub haus, Hmoob sawv daws yeej tuaj yuav coob kawg nkaus es kuv qhia nej tuaj txog lawm na. Es twb tsis kis os, nej yuav tau kawg nej tuaj sim mus yuav noj haus xwb ces nej yeej txaus siab li, haus xwb nej yeej txaus siab li na. Yus muaj lub ncauj plab mob kub zoo li ntawd lawm thiab yeej nyias yuav to los twb to lawm mas yus yuav tsum tau hlub yus tus kheej, yuav tsum tau do pob tshuaj no haus tas li os, qhia nej os, nws zoo ntau ntau yam, nej tuaj haus tsis dhau li. Nim no ib ob hnub mus rau li ib vij xwb ces nej hnov nej lub plab thiab nej qhov mob ntawd ntaug nphawm pais li na. Ho yog cov twb yog noj ua pob ua kua dis nrog na ces nej do pob no haus, ces nej mam muab ib nrab hauv lub hnab ua kua dis ntawd ib nrab xwb na, txhob muab ib pob ib nrab xwb, ces coj los ua kua dis noj thiab ces nej haj yam zoo na, kuv haj yam zoo ceev na. Es ua li ntawd xwb, ua nej tsaug na, nej leej twg xav tau hu rau kuv na, ua tsaug ntau os. Hais rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob thoob qab ntuj no, cov nej tuaj yuav kuv cov tshuaj, kuv yog Yeeb Yaj Tshuaj Ntsuab. Peb tus nqi tshuaj nej, peb muab tus pob uas 50 dollar no ces tus nqi 50 dollar peb muab los ua 40 rau nej lawm na. Txij lub rau hli no mus ces peb ua ntawd rau txhua tus neeg taj loj mus li los tom ntej no mus li no na, qhia rau nej sawv daws paub na. Ho cov li 10 dollar ces nws nyob nws tus nqi qub os, tab sis cov li txij li 50 dollar ces peb muab nws txo nqi li ntawd rau nej os. Cov no yog cov tsis yog kab mob phem na. Ho yog kab mob phem ces nws muaj nws nqi los na, es qhia li rau nej paub os. Es ua li no xwb os, nej leej twg xav tau thiab xav paub ntau tshaj los hu rau peb tau na, ua tsaug os. Kuv hais rau nej peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, nej hais tias tsam ib ntsis tshuaj tsis zoo, nej twb tsis tau sim nej tias tsam tshuaj tsis zoo, es tag kev cia siab haus txhij txhua tsis zoo lawm, tsis hais yam twg li kuv hais rau nej na. Peb yog cov ua yam twg peb ho ua tau tsis tshua zoo, peb kho ntxiv kom zoo tshaj ntxiv rau nej. Peb tseem txhawj peb lub neej tshaj qhov peb tau nej cov nyiaj na, hais tias peb yuav tsum ua kom zoo es nej thiaj rov qab tuaj ntxiv na, thiab nej thiaj mus hais lwm tus tuaj ntxiv yuav na. Qhov no yog qhov peb ua kom kav ntev ntev na, mas peb tseem txhawj tshaj mas ua kom zoo tshaj rau nej sawv daws na. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, hais li ntawd rau nej sawv daws mog, ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm os. Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hlub thiab hmov tshua sawv daws. Ua ntej tshaj plaws nej los saib daim video no, kuv xav thov qhia txog rau nej paub hais tias kuv yog Yeeb Yaj Muag Tshuaj Ntsuab. Kuv nyob teb chaws Amelikas nawb, es kuv qhov chaw muag tshuaj los yog lub khw lub tab laj muag tshuaj thiab tus xov tooj nyob raws li qhov kuv tso tawm ntawm no na. Nej saib ua ntej nej mam li los saib tus neeg piav txog qhov tshuaj los yog noj zoo pab li cas no. Es yog nej nyob teb chaws Amelikas no ces nej hu xov tooj rau kuv tus xov tooj no thiab qhov chaw nyob muag tshuaj yog qhov no na. Qhov ob txuas ntxiv kuv tso ntawm no mus, yog leej twg nyob teb chaws Thaib, teb chaws Nplog no ces qhov chaw tus xov tooj yog tus kuv tso ntawm no. Ntawm no yog qhov chaw nyob rau teb chaws tim Nplog teb es nej hu rau nws tau na, tus xov tooj yog tus no. Nej hu rau nws ces nej hais tias nej xav tau Yeeb Yaj Tshuaj Ntsuab cov tshuaj, ces lawv mam txais nej ces nej mam piav nej tus mob rau nws, nws mam xa tshuaj rau nej na. Cov nyob rau sab Nyab Laj, Thaib teb, ces nej hu rau nws os, thiab Nplog teb na. Qhov thib peb ntawm no yog cov nyob rau sab Nyab Laj teb no ces nej hu rau tus ntxhais los yog tus niam hluas hu ua Vwj Yaj Daim Duab ntawm no, thiab tus niam hluas los yog tus ntxhais hu ua Dawb Xyooj no ntawm no. Es nej hu rau ob tug ntxhais no, nkawd ob tug Facebook yog ob tug no, thiab kuv yuav tso nkawd ob tug xov tooj rau thiab. Es nej sab Nyab Laj teb ces nej tag nrho tom Nyab Laj teb ces hu rau ob tug ntxhais no tus twg los tau. Es nkawd mam qhia cov no, nej xav paub ntau tshaj ces nej hu rau nkawd na, es nej mam li nrog nkawd tham tau, es nej thiaj tau kuv cov tshuaj os. No nawb cov nyob tom Nyab Laj teb na. Ua tsaug ntau.